Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo wa thanthatũ wa matukũ 6 mwainĩ wa 7 na mwakanĩ wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũtandĩe maũvoo tondũ tũkũtũkũmbanĩsye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Irene Kasalu kwendekethya ilovia ila inongelawa ayũmbe itũmĩwe kũĩva alimũ ma JSS. Ene nthĩ Mombasa kwasya vai na vata wa ayũmbe kwongelwa mũsaala ene nthĩ maithĩna. Atongoi kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ya Yatta kũmbana kũneenanĩsya maũndũ ma ũsesei kĩsionĩ. Na silikalĩ kũkũlw'a ĩkwatane na aĩmi Masakũ kũmamanyĩsya masomo makonetye ũĩmi. Vilingi wa maũvoo. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana ũthi vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, tũma woni waku vu. Tũyambĩlĩlya, ndongoi ya aka kaundinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, eenda ilovia ila inongeletwe athũkũmi ma silikalĩ nĩ SRC mevo ayũmbe itũmĩke kũĩva alimũ ma Junior Secondary School ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo malelũnĩ va nthĩ ya Kenya nĩ kana kũsukumĩa kũandĩkwa nĩ nzama ya TSC ta alimũ ma ũtũa kana permanent and pensionable. Kasalu nĩwaweta kana ethĩwa ilovia isu itonya kwĩana alimũ asu, nũkũkwata mbau kũolwa kwa mĩsaala ya ayũmbe no kana kũtangĩĩa kĩsomo kya amanyĩw'a ma JSS na ala mawetwa ta maendee na kwasya vanene kavindanĩ kala alimũ moo me malelũnĩ maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Nĩ livoti yake Daniel Mwongela. Mũyũmbe wa kaunti ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, aineenea kyathĩnĩ kya mathiko wodinĩ ya Nũũ Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩwaweta kana ilovia ila inavanĩtwe kũĩva athũkũmi ma silikalĩ iitũmĩke kũĩva alimũ ma JSS na ala methĩĩtwe kavinda kaingĩ me malelũnĩ metwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo, mayenda nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC ĩmaandĩke ta alimũ ma kũtũa. Hiyo pesa wanasema wanataka kuongeza wabunge. Hiyo pesa ikusanywe yote, ipelekwe iajiri the junior secondary school teachers. Kasalu nĩwaweta kana ethĩwa ilovia ila inatũmĩkaa kũĩva athũkũmi asu ma silikalĩ iana, nũkũkwata mbau kũolwa kwa mĩsaala ya ayũmbe no kana ĩtetheesye alimũ kũandĩkwa, no kana kũkomboa kĩsomo kya amanyĩw'a ma JSS na ala waweta ta maĩtye vanene kumana na mĩatĩanĩo ĩla alimũ methĩĩtwe malelũnĩ. Hata ikiwezekana mshahara yetu ikatwe. Juu sioni vile mbunge kama mimi niko na nguvu, watoto wangu wanaweza soma, lakini watoto wetu hawezi soma vizuri juu walimu wajalipwa. Kwa hivyo pesa iende wapi? Iende kule. Na ũsu nĩw'o wasya wa Kasalu. Na ũu ovo nĩwaweta kana mo ta ayũmbe nĩmakwendeea kũthũkũma na wasya wa mwene nthĩ na kũĩkĩĩthya mavata ma ene nthĩ nĩmo mavikwa mbungenĩ nene, ĩndĩ ti wendi woo kana wendi wa mũtongoi w'onthe, vala waweta kana ona kwĩthĩa mbunge nene ĩkwetwe mũno nĩ ngalĩko ya silikalĩ, mo nĩmeyũmbanĩtye kũũngama na mwene nthĩ na kũĩkĩĩthya wasya wake nĩwe weew'ĩka mbungenĩ. Gen Z nĩngũmĩtũngĩa mũvea, na ngũtũngĩa CNN mũvea. Nũndũ ithyĩ tũnavotie no to finance bill, twasya no. Lakini watu wa UDA wote wakasema, na baadaye juu Gen Z wamedemonstrate, wakaangalia, wakaona yenyewe ni ukweli hii financial bill ni mbaya, wakasema irudishwe bunge. Na ikirudi tena bunge, juu wanangojea tumalize recess, tutaenda kusema no. Vitu zingine kama hizi walikuwa wanasema housing lazima zifanye nini? Itolewe. Ũu nenda kwasya kana ithyĩ ta ambunge menyu ala mũsakũĩte, mũtũngĩe mũvea ma Kitui no elĩ manavotie yes. No mwĩsĩ ma Kitui tũnanganie na wasya ũmwe na twasya no. Na ithyĩ tũendeea kwasya ũu, mbika mwananchi na mũndũ wa Kenya wĩse kwĩthĩwa nĩwasumbũka ũndũ vaĩlĩte. Tweteelete 2077 ĩvike Ruto enũke. Na ve ũndũ wananga mũno tũkasya enũka oyu. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa yĩ livoti yake Onesmus Kyalo. Na tũisonga na mbee, nzama ya ũseseĩ yĩ mwamba na ndongoi sya kĩũteti sub-kaũntinĩ ya Yatta kwĩ ũmũnthĩ nĩyeetĩkĩlana kũthũkũma kwa vamwe na kũĩkĩĩthya mũuo isionĩ sya Yatta, vala ĩngĩ meetĩkĩlana kũleana na maandamano ala methĩĩtwe maitaĩw'a sokonĩ wa Matuu. Kwa kwĩntha maandamano asu methĩĩtwe mailikĩĩlwa nĩ nzangili na kũng'eea ene nthĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa ũmbano ũla watongoew'a isionĩ sya Kĩthimanĩ nĩ mũnini wa County Commissioner wa Yatta Lilian Njagi, mũmbunge wa kĩsio kĩu Robert Ngũi Basil, MCA wa ward ya Matuu Judas Mbili Ndawa, katĩ wa atongoi angĩ. Nĩ livoti yake Ben na Mũsaũ. Ndongoi ithi iineena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano, syĩweta nĩsyeetĩkĩlana kũthũkũma kwa vamwe nzikaĩonĩ sya kũtũngĩĩa mũuo isionĩ sya Yatta, ĩtina wa ĩvyũvĩ yĩla yĩnookanisye na maandamano ala meũwetwa ta manalikĩlĩilwe nĩ nzangili ila inaĩ na mũvango wa kũng'ea na kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Na tũikwenda maandamano, nũndũ maandamano ala mevo ti ma mũuo. Nĩtwonie ing'endilĩ iilikĩĩla maandamano, na malikĩĩla maandamano, andũ ala me na viasala syoo syĩndũ iyanangwa, o na angĩ twĩthĩaa maikoma na mũuo. Kwoou ta ndongoi ila twanengiwe mwanya wa tũthũkũme andũ ma Yatta, twĩasya kĩla twenda nĩ mũuo. Nĩtwĩsĩ katiba nĩyĩtĩkĩlĩtye maandamano ma mũuo, lakini ũw'o ũla wĩvo nĩ kana ve andũ meosa kamwanya kau makalikĩĩla, ũkethĩa maandamano ti ma mũuo, nĩ maandamano ma kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Na ĩvo twaasya ta the security team, twakomana ithyonthe, twaasya tũikwenda andũ mekwanangĩwa malĩ yoo, na twaasya ta ĩvatonyekana maandamano ala twĩthĩĩtwe tũyona ta andũ ma Yatta twĩasya kwa oyu, tũekanei na maandamano na tũyĩendeea na wĩa, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwatwaĩĩsya Yatta mbee na twĩthĩe nĩtwaete mũuo. Kwoou nĩtwonie andũ meũkonganĩlya ala angĩ, na ta twĩ tongoi twĩasya ngewa ya incitements tũikwenda, na ta twĩ ndongoi tũsakũĩtwe tũthũkũme andũ onthe. Kwoou tafadhali, andũ maekane na rumors, let's work as a team so that we move Yatta forward. Aya meweta ta meetĩkĩlana kũũngamya maandamano kĩsionĩ kĩĩ na kũkũlya ene ianda kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa namo nĩ kana kũmantha ũsũngĩo wa kũendeea na mbee vate kũlikya ũteti. Nendaa ndasye kana tũmbene na security team ĩla ĩtongoew'e nĩ Deputy County Commissioner, nĩteew'ana kwa kaulĩ kamwe kana temperature ila syĩ Yatta sya maandamano nĩsiũngame na iithela ĩmba ĩvatonyeka. Number two, maandamano ala maneekawa nĩtwĩsĩ realize kana kĩla kĩendee yu nĩ ũng'ei, ti maandamano ma kawaida. Na andũ ala meũsuffer nĩ andũ matanakosea mũndũ, nũndũ mũndũ e ndukanĩ yake ayũka ĩwavingwe, rights syake nĩsya encroachiwa. Wĩ ndukanĩ ũyĩlasimĩthw'a ume ũlike maandamanonĩ, wĩ na mũvango wa maandamano, kũ nĩ kũlikĩla rights sya mũndũ. Kwoou tũmbene tĩ ithyonthe, twasya for now, twambe ũũngamya maandamano kĩsionĩ kitũ. Eka ke maandamano au kũngĩ, lakini vaa kwitũ, teew'ana ithyonthe kana tambe kũũngamya kĩndũ kĩu. O ĩngĩ meweta viasala ta iminĩte na ũkũnĩka mũno kumana na maandamano aya, na ve na vata wa kũthũkũma kwa vamwe nĩ kana kũtũngĩĩa mũuo. Tumeitana mkutano pamoja na mandugu zangu wanasiasa pamoja na timu ya security ya Yatta. Sababu ya hii mkutano ilikuwa kuweza kujadiliana a way forward in terms of vile tutaendelea kuwahudumia kwa pamoja tukiwa bila kuseparate, bila matengano, ili tuweze kupeana huduma kwa wananchi kama timu kwa pamoja. Na tunaamini ya kwamba security haiwezi fanywa na mtu mmoja wala na timu zikiwa zimegawanyika, bali security ni kwa kushikana mkono na watu wote, all the stakeholders. Kutoka hapa pia tutaweza kuwa tuna meet stakeholders kuweza kukubaliana maneno ya security. Tunaamini ya kwamba sasa we are moving as a better team. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩtina wa nzama ya mĩsaala SRC kũvetanga mũvango wa kwongelwa kwa mĩsaala kwĩ ndongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, Yu amwe ma ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Mombasa nĩmakathĩĩa vanene ĩtambya yĩĩ mayendekethya ndongoi kũtilwa mĩsaala na ilovia isu kũtũmĩka kusũĩsya yanya ya ũnyivu wa alimũ ma JSS na mĩsaala yoo, o vamwe na kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla sekta ya ũiiti. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana vai na vata wa ndongoi kũkwata ilovia mbingĩ kavindanĩ kala mwene nthĩ ũendee na kũũmĩa, vala ĩngĩ makũlya President William Ruto kwĩthukĩĩsya mavata ma amũika kana Gen Z nĩ kana kũsiĩĩa maandamano ma kĩla ĩvinda na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. Angelina Musee nũkũtũelesya. Amwe ma ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmakathĩĩa vanene ĩtambya ya nzama ya mĩsaala, SRC, kũvetanga walany'o wa kũmongela atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza mĩsaala. Maiweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ndongoi kwongelwa mĩsaala kavindanĩ kala mwene nthĩ aendee na kũũmĩa nĩ ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno. Kwongelwa kwa mĩsaala kwa ambunge kũla kũnendekethetwe nĩ SRC na maamba kũũngamya walany'o ũsu, lakini tũimanya kana nũnaũngamiw'e kana ũnaendie chini chini, nĩkwĩtha mawongelwa tũtesĩ, lakini wendekethyo ũsu ndikũũnga kw'oko nũndũ wa kwĩtha ambunge mayaĩlĩte ongelwa mĩsaala na ũyĩthĩa matakĩtalĩ na alimũ maikwongelwa mũsaala. Waisya kwa mũfano, alimũ ma JSS maĩvawa 17,000, nayo allowance ya credit ya mũmbunge nĩ 25,000. Yu kwĩsa kwĩthĩa kana ambunge nĩmekũtũũmĩsya ithyĩ ene nthĩ vandũ va kwĩthĩa nĩmo mekũkĩlya nthĩ. Yu ene nthĩ aa nĩmaenda mĩsaala ya ndongoi ii kũolangwa, na amwe ma mautĩĩo kũvetangwa na ilovia ii kũtũmĩka kũmaetee ene nthĩ maendeeo vamwe na kũandĩka alimũ ma junior secondary na kũmongela mĩsaala na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti nĩ kana kũmina maandamano ma kĩla ĩvinda. Andũ ĩw'a maĩviwe naĩ, andũ mena mĩsaala mĩnene. Mũmbunge weka aĩlĩte ũkua mũsaala wa andũ ma location nima. Ũyĩthĩa andũ methĩna ta ngita. Asyoka akue mbesa sya syana sya kĩsomo, sya primary, primary ta piviti, e weka. Secondary, akue ta sya location, piviti, e weka. Mbesa isu syonthe itilangwe. Na mũyũmbe akaelya kũĩvwa silingi 200,000 ya piviti. Kwa mwaka nĩsoma budget ya 9 trillion, 900 billion. Lakini ngao ya trillion, ĩsu na nsala nene. Kenya ndĩaĩlĩte kwĩtha tivika kĩwango kyu nĩ ũndũ wa mbesa mbingĩ katika 100%, 90% yĩendaa mĩsalanĩ ya andũ, tĩtiala 10%. Ĩsu nĩtonya kwaka nthĩ ĩno, economy ya nthĩ ĩno nĩyĩilyĩ. Mĩsala ĩsu ndĩolwe, yamina kũolwa, economy ya Kenya nĩkwĩanĩa. O na wĩ vo nĩmakathĩĩa vanene ĩtambya ya President William Ruto kũweta kana nũkũvikĩĩa kũolanga amwe ma athũkũmi mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o vala yu ene nthĩ maendekethya ndongoi imwe, na mũno mũno ila mbolote kumw'a mwanyanĩ ũsu, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe na ĩla ĩkũvikĩĩa kwona kana ilovia sya kũtwaĩĩsya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o nĩsyakwatĩkana, vandũ va kũtũmĩa ilovia mbingĩ kũnyuva ndongoi mbingĩ mĩvĩanĩ ya kĩselikalĩ. Na alimũ aa ma junior secondary mayĩandĩkwa permanent, mayĩvwa mũsaala ũla waĩlĩte, na ndakĩtalĩ yĩvwa mũsaala ũla waĩlĩte, teka ũtinda tĩsembanĩtye kũũ lelũnĩ, na lelũnĩ, na lelũnĩ. Na mũika, wĩmanthĩwa wĩa wa ivalũa, weka ũtinda ũthĩnĩtye nthĩ. Ũmanthĩwe wĩa wa vijana, kazi mtaani, ũtũngwe lelũnĩ. Syana isu siende itũlĩsye akili, na nthĩ yĩendee. Ambunge nĩmaĩlĩte kũolwa mũsaala, na ti ambunge onthe. Ambunge, women rep, maseneta, mũsumbĩ, mũnini ya mũsumbĩ, andũ asu onthe nĩmaĩlĩte kũolwa mĩsaala. Na andũ amwe mbele kwa silikalĩnĩ, ta andũ ala nominated, mayĩthaa na wĩa wa kwĩka. MP etha evo, nĩwaĩlĩte kwĩthĩa aithũkũma wĩa wake. Wĩthĩa ve MP nominated, wĩthĩa ve senator nominated, wĩthĩa ve women rep nominated, wĩa kũthũkũmawa na andũ elĩ, waĩlĩte ũthũkũmwa nĩ mũndũ ũmwe, na nĩ kenda tũole mbesa ila itũmĩkaa kũthi mĩsaalanĩ, kenda isyoke maendeeonĩ ta sukulunĩ, sivitalĩnĩ, na mĩsaalanĩ ĩla ĩngĩ. Kavindanĩ kau, amũika nĩmaendee na kũthingĩlĩĩlya President William Ruto kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ na mavata ala amũika makũvikĩĩa kumya nĩ kana kũsiĩĩa maandamano ma kĩla ĩvinda na ala methĩĩtwe mayete wasyo mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Nyie ta mwana yuthi, nĩenda ũtavya mũsumbĩ witũ kana maũndũ endekethyo ala tũkwendekethya ta ana yuthi, etha makwĩsa kwĩanĩw'a, nĩtũũsyoka ĩngĩ lelũnĩ, nĩ kenda aki yitũ ĩkwatĩkane ta nthĩ, nĩ kenda tũkomboe nthĩ ĩno kuma maũndũnĩ ala maendeete, tũkona maendeete kũtũnga nthĩ yitũ na ĩtina. Kwondũ wa ũu, nĩwaĩlĩte ũtwĩthukĩĩsya nĩ kenda wĩthĩe nĩwasisya maũndũ ala tũkwendekethya nĩ kenda marekebishwe. Ta amwe ta asu ma mawĩa, ma kũolwa kwa mĩsaala na kũtheew'a kwa syĩndũ, nũndũ syĩndũ mbingĩ syĩ ĩũlũ mũno. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ve na vata wa silikalĩ nene na ila sya kaunti kũendeea ũkwatĩanĩa na aĩmi isionĩ sya ndũanĩ ila mbetanĩ ya Ũkamba nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata masomo ala maĩlĩte ma maũndũ ma ũĩmi. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ ilembeta kana kwĩ aĩmi ilembetanĩ ya Ũkamba ala maneena ĩtina wa ũkwata maũmanyĩsyo ma maũndũ ma ũĩmi wa nzũũ kuma kwĩ maovisaa ma kĩsese kya kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩmea na indo, Kenya Agricultural Research and Livestock Organization, kyathĩnĩ kĩla kyatwaĩĩw'a ndeinĩ wa Mũnyũ nĩ Ũkamba wa Mwala. Daniel Mwongela ena maũvoo. Aĩmi aa maineena ĩtina wa ũkwata masomo kuma mũvĩanĩ ũũ wa ũkunĩkĩli wa maũndũ ma indo na mĩmea wa KALRO, nĩmaelesya kana nĩmaĩlĩte ĩtha maikwata maũvundĩsyo ta aya kuma silikalĩnĩ ya kaunti, mayenda vethĩwe na ngwatanĩo na mĩvango yaĩlĩte ya ũmavikĩa aĩmi aa isionĩ sya ndũanĩ, nũndũ aingĩ maendee na ũtwaĩĩsya nĩma ĩno na mũno mũno ya nzũũ mate na ũtũĩka ũla waĩlĩte, ũndũ ũla ũendee na ũlikĩĩla mũno maũsyao moo. Ndiũkũlasya kana no tũmanthĩwe mbeũ ĩsu tũkanewa ithyĩ aĩmi ma kũka Tangi, nũndũ nĩkwĩka nesa, na tũimanthĩwa soko. Ũkethĩa twaĩma nzũũ sitũ twĩtwaa vandũ vamwe, tũkathi tũkamanthĩwa soko, tũkatewa, tũkakwata mbesa. Kwa oyu nĩtũũkũlya nongi kana nĩtĩmanthĩwa soko yayo, ũkethĩa nĩtĩũta, tĩ vamwe, tĩkakwata na taimi, tĩkata, ũkethĩa nĩtata, tĩketethya. Na ala maĩmĩte, na ala matanaĩma, ndimathuthya namo mose mbeũ ĩno mavande, nũndũ yĩna ũeti wa mĩtũkĩ na yĩna biashara yĩ mĩtũkĩ, yĩ vakuvĩ. Ĩĩ, tĩkũlya silikalĩ ya Masakũ ĩnaĩkye mbeũ ĩno kwa wingĩ kũla tĩ aĩmi. Wĩthĩe tĩiũthĩnw'a nĩyo na tĩiũmĩtambĩĩa vaasa, nĩmatũetea vakuvĩ tĩtonye kũtetheanĩsya thĩna ũla wĩ vaa Masakũ wa lĩu. Ĩĩ, na maitũmanthĩa soko wĩthĩe nĩ taĩma, tĩ na vandũ tĩũtwaa tĩkatee, na nĩkwoneka kwa wingĩ, nĩkũthi kwa wingĩ. O ĩngĩ nĩmakũlya silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi ĩmanthe ũndũ ĩkũtetheesya aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya nĩma ĩno ya nzũũ kũkwata soko. Ĩweta kana o na kũtw'ĩka mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩsĩkĩe mũno na nĩma ĩno ya nzũũ, no andũ anini matethekaa kuma maũsyaonĩ aa ma nzũũ, nũndũ angangany'a methĩĩtwe mailikĩĩla na kũka kũthooa maũsyao asu kwa thooa mũnini. Nĩasya nthĩnĩ wa nĩma ya nzũũ na collectively nĩma yonthe, nĩasya ũndũ demand hasa ta ya nzũũ nĩ nene in the world, na nĩkũlya stakeholders syonthe itongoew'e nĩ government ikatethya aĩmi ala tĩkwĩka on value addition and also reaching more market, nĩ kana ũkethĩe nĩtũtonya kũ export nzũũ ĩ. Nũndũ ĩtĩsĩ kana ĩvinda ya ũketha nzũũ nĩkũetawa andũ aingĩ nĩmokaa mayenda kũa nzũũ ma export, lakini ĩ soko ĩyaĩ vaa katĩkatĩ. So nĩtĩkũlya wĩthĩe vena farmer linkage na direct buyers ma nzũũ, na o mĩmea ĩla ĩngĩ tĩkũĩma kũũ, nĩ kana mũĩmi akavikĩe na ũkwata thooa mũseo, nũndũ ũũ nĩ mũmea ũmwe ũtafeili mbua ona ĩninĩvĩte, asa ũũ tĩ wĩta wa mĩtũkĩ. Aa nĩ ataalamu kuma ngwatanĩonĩ ĩno ya KALRO ala mavundĩsye aĩmi mbee wa 400 kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ĩũlũ wa ũĩmi ũũ wa nzũũ, ĩsese ĩla yatwaĩiwe vaa ndeinĩ wa Mũnyũ, Ũkamba wa Mwala. Na nĩndonya ũkũlya kĩthitonĩ kĩu kya kũmina nzaa Ũkambanĩ, ngavana sitũ sya Ũkamba, nzũũ ĩno nĩtũvandĩte Makueni ĩkeka nesa, nzũũ ĩno nĩtũvandĩte Kitui ĩkeka nesa, na nzũũ ĩno nĩvandĩtwe vaa Machakos, na nĩtwonete ũndũ yĩkĩte. Kwoou nĩndonya ũkũlya governors na andũ ala monthe, stakeholders ila syonthe syĩ kwa agriculture, makwatĩlĩĩle nzũũ ĩno nĩ kana tũtethye andũ maitũ mume nzaanĩ, mume yũanĩ, tweke kwĩkala twĩ andũ ĩla ĩvinda yonthe yonengwe mwolyo na kũtethw'a. Nũndũ wa nzũũ ĩno, kĩla mũĩmi e nayo nũtonya kũta ĩ mbĩũ, akata, akakwata mbesa. Yaũma nũtonya ũta na ĩkethĩa nũkũmĩtũmĩa, ĩna motũmĩi maingĩ kwanzĩa na ũndũ tweew'a. Vatonyeka ithyonthe mashirika ala monthe ma kũdeal na agriculture Ũkambanĩ tũkwatĩanĩe. Na ni mmea ambao kwa hii sehemu kame ya Ukambani ina manufaa mengi sana. Na hata mkiangalia vile hali ilianza kama mwezi wa 4 ikiisha, kulikuwa na mvua mingi sana. Na hii mmea mtashuhudia, hata nyinyi ni watu walishuhudia, mvua ilikuwa mingi. Lakini mnaona ilistahimili hiyo hali na sasa mavuno iko. Kwa hivyo, sio kama ile mimea ingine mnaonanga kukinyesha sana, inakuja inaathiriwa na hiyo mvua mingi na mkulima anakosa mavuno. Hii iliweza na ikastahimili. Kwa hivyo ni mmea ambao tungeambia wakulima wengi waichukue. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mwala kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa Samuel Mũtuku wa Mwangangi aĩtye mbesa sya CDF ivetwe kwĩ MP syongelwe nthĩnĩ wa school capitation, na vathi oou kĩsomo kĩĩthĩwa ta free. Nĩ woni wake, na ĩndĩ twĩtĩkĩlye twambe kwosa ũthũmũo mũnini nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekywa ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla kamitiinĩ ya maũndũ ma ũĩmi nĩwetie kana nĩkũkitĩa kwongelangwa kwa kĩnandũ kya maũndũ ma mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ĩsu na kũkwata kw'oko ũthũkũmi wa ngavana wa Kitui Julius Makau Malombe kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui, kĩeleelo kya kwaĩlya na kũkĩlya ũĩmi kauntinĩ ĩsu. Ũu umbĩlilwe nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla kamitiinĩ ya mbunge ya Kitui, MCA wa ward ya Nzambani, Joseph Musyoka, kavindanĩ kala matambũkie kĩwanzanĩ kya mawonany'o ma ũĩmi kya Ĩthookwe, Kitui kya Katĩ. Ta mbunge ya Kitui na ta committee ya agriculture, maũndũ ala monthe twĩthĩĩtwe tũkyona kuma ĩla His Excellency Doctor Julius Makau Malombe walikile kĩvĩlanĩ, show ĩĩ yitũ ĩneekw'ĩte kwa ĩvinda yasa, lakini mwaka mũthelu tũnaĩkie na twanengane milioni vakuvĩ 50 sya kwambĩĩsya na kwĩka structures na kwĩka mĩtalatala ĩla yonthe yaĩle kwĩkwa kenda wa kũthaũkya show nĩneekiwe. Mwaka ũũ vile vile tũnenganĩte mbesa ya kwendeesya show yitũ, na kwoou twasya nĩtũkwĩthĩa tũkũkitĩa o na kwongelwa kwa budget ya show ĩno ya Kitui, nũndũ andũ aitũ aingĩ ala mate na viasala, ala mate na kĩsomo, madipendeaa ũĩmi. Na kwoou ve na vata wa kwendeea kũnengane mbesa nũndũ wa agricultural show, tĩkwate His Excellency Doctor Julius Makau Malombe kw'oko kwĩsĩla vala ve Ministry ya Agriculture ĩtongoesw'e nĩ Waziri Mbaya na Gladys. Mwaka ũũ kyathĩ kĩkw'o, na nĩ taliki 25, 26, 27, mwei ũũ wa mũonza, vaa Ithookwe Showground Kitui, na entry, mbesa ila sya mũndũ mũima kwĩva ngiti nĩ silingi 200. Syana sya sukulu silingi 50. Nĩtũkũlya asyai kaĩthe nĩmevia syana syoo syũke kwona show, masome ũĩmi. Nũndũ tũkwenda syana nini sisome kũu ũĩmi kuma syĩ nini, nũndũ ũĩmi nĩw'o twasyaa uti wa mgongo, yaani ũĩmi nĩw'o ĩvĩndĩ ya mũongo ya katĩkatĩ. Twasya ithyĩ ta eshimiwa na ta mbunge, committee ya agriculture, twĩthuthye nĩ nthĩ ala matũsakũie na matwete vaa mbungenĩ, o na vamwe na ala manominĩtiwe nũndũ witũ ala twasakũiwe, twasye kana kũka show ya Kitui kwĩthĩa nĩ kĩndũ kya kũvingũa metho aĩmi maitũ ũĩmi wa kĩsasa, tweke kwĩkala tweteelete ũĩmi wa kweteela o mbua, ĩvinda ĩla mbua yĩua nĩw'o tũkaĩma. Kũngĩ, aĩmi ma Gatundu ya ĩtheo na atongoi nĩmendekethya lato wa maianĩ wambatangue kĩeleelonĩ kya kwongela ũkwati. Maweta kana ũkwati wa sekta ya maianĩ ũkekũna mala elĩ ethĩwa lato wamo ũkongeleka na masoko angĩ mayambĩĩw'a. Matongoew'e nĩ Gabriel Kagombe, ũla ũnasakũiwe ta mũũngamĩi wa kĩthii kya maianĩ kũya Ndarugu, kũthũkũma ĩngĩ kwa ĩvinda ya myaka ĩngĩ ĩtatũ. Aĩmi aa nĩmaelesya kana maianĩ kuma vaa nthĩ ya Kenya no methĩwe namba itatũ kwa ũseo nthĩ yonthe maisindanĩthw'a na maianĩ kuma China na Sri Lanka. One, two, go. We are saying that we want to get to that level where we also create our brand of Kenyan tea in the world, so that we compete with Sri Lanka and other tea producers like China and India at the same level. And that will call for seriousness and will call for people who understand what tea and marketing tea is about. So, kwamba Kama nchi na kama industry ya majani chai, watu ambao wamerudishwa, kwa sababu kuna watu walitaka kuleta fitina, siasa, ati, "Oh, sijui watu walichaguliwa namna gani, watu wanafanyiwa namna gani." Ukiangalia, wananchi wameongea na wameongea kwa sauti moja. Wamesema wale watu ambao walikuwa wakiongoza kwa miaka 3 iliyopita warudi wao hao. Na ndio hawa wakulima. Wakulima wako hapa na wamesema hawa watu hawana shida yoyote, wamekuwa wakiwatumikia wakulima vizuri, waendelee kwa jinsi hiyo. Na mimi nasema sisi tumetoa wito kwa watu wote ambao wanahusika hapa na serikali yetu ya kwamba juhudi ambazo tutakazozichukua sasa kwenda mbele, watushike mkono, watuunge mkono, wahakikishe ya kwamba hawa wakulima hawa, kazi ya mikono yao inawafaidi. Isiwe kwamba kuna mtu anaenda anachuna majani chai, anapeleka kwa factory, inaenda Mombasa, alafu mtu ambaye anafaidika kwa hiyo kazi anakuwa ni mtu ambaye ni bwanyenye, anaishi kwa manyumba makubwa, na kazi yake ni kuchukua microphone na kukaa hapa akitusi hawa watu, na hana heshima nao, na anawakosea heshima. Sasa sisi tunasema hiyo wakati imefika mwisho. Timu ambayo tunaendelea kwenda mbele, naweza watarajia kwamba tutafanya kazi kwa nguvu na kwa kujaribu kwa kutumia manufaa ya maarifa ambayo tumepata tukielekea mbele. Tunaangazia kwanza kupatia wakulima wetu heshima, na kisha tumepanua masoko zetu, tutafute pesa tukienda mbele. Tumefanya hiyo miaka 3 ambayo tumekuwa kwa ofisi. Nataka kuambia wakulima wetu, tukielekea mbele, tutapata pesa mingi ya kuwalipia, kuhakikisha pesa imefika kwa mfuko ya mkulima. Ta nzĩa ĩmwe ya ũtw'ĩkĩthya taoni wa Thika kĩwanza kyaĩlu kya ũtandĩthya, kaunti ya Kiambu nĩyĩthĩiwe na ũneenany'a wa vakuvĩ na ene ianda kĩvathũkany'o. Ngavana Kĩmani Wamatangi nũtongoeisye ũmbano ũmwe mũkaawanĩ ũmwe Thika, vala wonanisye kĩthito kya kaunti kya kumĩlya kana kũtw'ĩkĩthya vandũ vau kĩwanza kya ũtandĩthya. Angĩ ala mavikie ũmbanonĩ ũũ nĩ vamwe na aũngamĩi atatũ ma ward kuma kĩsionĩ kĩu, ala nĩ Kennedy Mwangi, John Njiru, Peter Mburu na Jackson Kung'u. We enacted our organized two tiers of government, the national government and the county government, I mean, to manage delivery of basic services. And this, we all know that the needs for the urban areas and the needs for the A very big percentage of the business owners of this town of Thika happen to reside across the river Chania, and therefore they reside in Murang'a County. So on several occasions, they have asked me a question and I've not been able to answer them. So they've been asking me, in what way or how can we make this idea or Thika Smart City be beneficiary to them? In what ways can they benefit? It's ratified by Senate, then it goes to the president where he signs the charter. So God willing, at the pace which we are moving with this very able technical team, we may have a city. In fact, by next year, by mid of next year, God willing. Makofi sana kwa governor, makofi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twose ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanyuku yako. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ nĩenda tũneenany'e ĩũlũ wa twana tũla tũsyawa tũtavikĩĩe ĩvinda yatw'o ya kũsyawa. Kwa kĩthyomo kya ũndakĩtalĩ tũkyĩtaa premature babies. Kwa kawaita kana kaĩle ũsyawa na syumwa 40, or at least kuma 37 kwambata. Ateo kwĩ twana twingĩ tũsyawa tũtenavikĩĩsya ĩvinda yu, na twĩtwo twĩtaa premature babies. Na kũu kwitũ nĩtwonete imwe twana twĩsyawa mũsyĩ twĩ tũini, na tũikalw'a mũsyĩ, na tũikya kũetwe sivitalĩ tũte vandũ vaseo, kana afya yoo yĩ ntheu mũno. Mwana w'onthe wasyawa atavikĩĩe kũsyawa ethĩawa na mathĩna, nũndũ kũsyawa tene no ũwau, no ũwau. Na mwana ta ũsu nĩwĩthĩawa na mathĩna ma ũya twingĩ wĩthĩawa tũitonya kwonga, nũndũ twĩ mamutha moo mai na vinya wa kwonga. Ĩngĩ wĩthĩawa tũtatonya kwĩnenga ũvyũvu wĩanĩe, nũndũ twĩ na lĩu wĩanĩte wa kwĩnenga ũvyũvu, na kwoou wĩthĩawa twingĩ twĩ na ĩla tũmĩtaa hypothermia, kana temperature nene, ũvyũvu wĩ nthĩ mũno. Na ya katatũ, nũndũ wa kũsyawa tene, twĩthĩawa na thĩna wa kũya, wĩthĩawa twingĩ mavu moo mai na ũweso wa kũya. Na kĩla ngwasya nĩ kana twana tw'onthe twasyawa tũtavikĩĩe kũsyawa, nĩtwaĩle ũtwawa sivitalĩ. Twana tũu nĩtwĩthĩawa tũtatonya kwĩana nesa ĩvinda yĩmwe. Akili syoo nĩsyĩthĩawa nĩsyĩ na mathĩna nũndũ wa kũsyawa tene. Na kya katatũ, nĩtũkwatawa nĩ maũndũ ma ũtiwa ĩtina nthĩnĩ wa ĩla tũmĩtaa development. Kwoou twana tw'onthe twasyaiwe tene tũtavikĩte ĩvinda yu, nĩngũkũlya, etha nĩwanengwa clinic, kana wasyaĩa mũsyĩ enda sivitalĩ, na etha wauma sivitalĩ, na wanengwa appointment ya kwenda clinic, maintain clinic tu. Na nĩngũtũngĩa asyai mũvea, nũndũ nĩtwonete tũmwe twĩana, twĩ na twana tũsyaĩtwe na gram 600, gram 700, gram 800, na nĩtwĩanĩte nesa. Twana tũu twĩ supplement syendaa ũnengwa vandũ ve ĩvinda ya myei 6. Make sure kana hakikisha kana kana kaku kauma sivitalĩ nĩkanengwa supplements isu. Kũlya ndakĩtalĩ supplements syĩkũ. Mũno mũno tũnenganae iron, kuma mwai ũmwe, vitamin D, na multivitamin, na ĩla tũmĩtaa folic acid. Na isu kana ku kaĩle ũtũmĩa vandũ va myei 6. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Mũnene wa maminista ũla ĩngĩ nĩ minista wa maũndũ ma nza, Musalia Mudavadi, nĩwathingĩlĩĩla vata wa maũndũ ma teknoloji kũkitana na mathĩna ala me isionĩ maũkwatĩanĩa na amũika. Nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo ĩla ĩkatuma mũvĩa wa EAC uma kĩvindunĩ na kũlaisĩthya ũneenany'a katĩ wa nthĩ mũtũi, kũĩkĩĩthya mũuo na ngwatanĩo katĩ wa nthĩ ii syelĩ. I wish to reiterate Kenya's commitment and eagerness so that we can participate fully with our brothers and sisters to make far-reaching recommendations to enhance the integration process. I want to underscore our resolve right from the inception of the East African Community to enhance integration, and this is born out of Kenya's belief that integration is an engine for accelerated development of all partner states. I wish to laud the three common protocols namely the Customs Union Protocol, the Common Market Protocol, and the Monetary Union Protocol, as the engines of economic development for the East African Community. These protocols have served to enhance intra-East African Community trade, and there is tremendous scope for growth. I also want to put a spotlight on the protocols in the areas of peace and security and defense, as well as enhanced security cooperation witnessed in the region in the recent past as the drivers for a secure and stable East African Community region. On peace and security, I wish to recall that the Treaty for the Establishment of the East African Community and its protocols commits all partner states to the promotion of peace, security, stability, and good neighborliness.